Mitelberangko sakantikon angni chonbegipa vlog video-na, dina da·alo anga Good Friday aro man·enga. Da·alo Good Friday-ni sal, aro dakemingna manderang church-ko name olakkienga, aro Kal·nimani sal ong·a, Da·ode gilja jokmanaha, da·ode chalio manderang ong·katokbaengaha. Na·song niangbo, dikna mande bang·an dakpile gilja noko manderang dakpile chakjakpila, chingade a·gaterango dongna gita nangpila manderang dakpile bang·aha. Na·song video-ko bon·e niangbo skip ka·gija, namnikgenchimode like aro subscribe ka·pachina. Dakeming da·osa manderang ong·katokbaenga gilja nokchini, gilja nok rikna man·kujaenga chinga, da·osa plan ka·enga. Gilja nok, new church building-na chinga da·osa fund ka·enga. Dakemingna iako chinga ja·man rikanggen. Na·song niangpabo sakantian aro like aro subscribe ka·nade gualpanabe, namnikgenchimode ripengrang, angni ka·sara jonggipa nogiparang, dakemingna da·o gilja jokmane chinga nokchi re·gnok. Song namnikgenchimode share ka·bo aro support ka·bo. Na·song jedakode channel-rang barina gita man·gen, dal·ona gita man·gen. Sakantikon mitela.